Пилӗкпине яхӑн ҫамрӑк артист, тӑватҫӗр шкул тата вунӑ номинаци. Чӑваш Енре «Асам» фестивале пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗнче йӗркеленӗ уявра пӗлтерчӗҫ. Тӗп парнесене камсем тивӗҫрӗҫ? Хуравӗ черетлӗ сюжетра. Пӗтӗмпех ачалӑхри ӗмӗтрен тата асамлӑхран пуҫланать. Аслисен ачасен туртӑмне вӑхӑтра курма пӗлмелле ҫеҫ. Ҫак шухӑша «Асам» фестиваль пуҫаруҫи, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева палӑртнӑ пулнӑ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне йӗркелесси малтан шухӑш шайӗнче ҫеҫ пулнӑ пулсан, халӗ вара ун ҫинчен республикӑн пур кӗтесӗнче те пӗлеҫҫӗ. Фестивале 5 пине яхӑн ача хутшӑннӑ. Малтанах вӗсем муниципалитет шайӗнче, кайран вара республика тапхӑрӗнче ӑмӑртнӑ. Ачасемпе театрсенче тӑрӑшакан режиссерсемпе артистсем те ӗҫленӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗн пӗтӗмлетӗвӗнче палӑртрӗҫ. Пысӑк калӑпӑшлӑ чи лайӑх спектакль номинацире Ҫӗрпӳри иккӗмӗш шкул ачисем мала тухрӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева вӗсене Мускаври театра кайма сертификат парнелерӗ. Ҫамрӑк артистсем республика ертӳҫин сертификатне те тивӗҫрӗҫ. Унпа музыка оборудованине туянма пулӗ. Фестивале хутшӑнакансен ӑсталӑхне уйрӑммӑн та хакланӑ. Красноармейски тӑрӑхӗнчи Трак шкулӗнче вӗренекен Виктория Никитинӑна тӳресем хӗрача рольне чи лайӑх кӑтартса паракан тесе йышӑннӑ. Вӑл вӗрентекен рольне калӑпланӑ. Кашни роль йывӑр. Ҫӑмӑлли ҫук-ка. Вот. Йывӑр пулнӑ, конечно. Каран уже ҫӑмӑлтарах пулчӗ. Эп ҫӗнтересси шаннӑ, ӗмӗтленнӗ. Пӗчӗк калӑпӑшлӑ чи лайӑх спектакль номинацире Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Пысӑк Упакасси шкулӗ палӑрнӑ. Ҫамрӑк артистсем шкул театрӗ валли костюмсем туянмалли сертификата тивӗҫрӗҫ. Ачасем валли театр тата кино актерӗпе, Раҫҫейӗн халӑх артисчӗпе Дмитрий Певцовпа тӗл пулу та йӗркелӗҫ. Фестивале хутшӑнакан пур ача та, паллах, ҫитӗнсен артист пулмӗ. Ҫапах та сцена ҫинче хӑйсене тытма хӑнӑхни вӗсене малашлӑхра кирлӗ пулатех. Юлия Адюкова, Екатерина Янгалакова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.